inilah pohon jeruk Wangiko yang waktu beli nggak ada daunnya. Alhamdulillah setelah saya tanam, saya siram pakai prosensa seminggu sekali dan saya semprot setiap pagi. Alhamdulillah mulai bersemi. Dan banyak tumbuh daun baru. Ini dulunya seperti ini. Nih, hanya cabang tanpa daun. Semua cabang, nah ini mulai tumbuh bersemi. Nih, daun baru yang baru tumbuh. Tumbuh. Kukusnya cantik-cantik. Nanti kalau udah besar, kalau udah tumbuh subur, tak video lagi.